Assalamualaikum dan selamat pagi. Baiklah, Cikgu harap semua pelajar sudah siap menjawab soalan tata bahasa ini. Sekarang kita bincangkan jawabannya. Kita mulai dengan soalan 1 hingga 10. Soalan objektif aneka pilihan. Soalan yang pertama. Ibu sedang, kain sebelum menyidainya di ampaian di belakang rumah. Baik, apa ibu sedang buat ini? Apakah dia memerah, membilas, memutar, atau menggilas? Kalau membilas tidak, sebab membilas ini maksudnya membasuh atau mencuci. Memutar tidak, untuk istilah ini tidak sesuai untuk perkataan memutar. Menggilas ini memijak-mijak, juga tidak memijak-mijak. Jadi sudah tentu jawabannya memerah. Ya, ini dia. Soalan yang kedua. Akibat terbatuk, air yang diminum oleh adik ke lantai. Apakah bertaburan? Entahkah berserakan, berderaian, atau bersemburan? Jadi sudah tentu bersemburan. Ya, bertaburan ini tidak sesuai. Ini sesuai untuk contohnya beras jatuh bertaburan di lantai. Berserakan ini tidak kemas. Ya. Berderaian ini contohnya air mata jatuh berderai. Jadi yang paling sesuai ialah bersemburan. Soalan yang ketiga, setelah beberapa bulan berada di luar negara, Fatimah amat rindu apakah tentang, pada, akan, atau dengan. Baiklah, di sini menyatakan kata adjektif. Jadi kata adjektif akan dipadankan dengan kata bantu akan. Rindu akan keluarganya di kampung. Tidak boleh gunakan kata hubung tentang, atau kata sendi pada, atau kata hubung dengan. 4. Pemuda tersebut ke tempat kerjanya karena sudah lewat. Tercungap-cungap. Tercungap-cungap ini keadaan yang penat, bernafas kencang. Terkocok-kocok ini gopo-gapa. Gopo-gapa, kelang kabut. Kelang kabut. Tergetar-getar ini bergetar-getar. Terkial-kial ini macam masih agak kebingungan. Ya. Jadi paling sesuai ialah terkocok-kocok. Tergopoh-gopoh. Pemuda tersebut tergopoh-gopoh ke tempat kerja karena sudah lewat. Yang kelima, berdasarkan gambar raja ini, dalam perjalanan pulang dari sekolah, Farhan terserempak batu lalu jatuh, tersembam, terpelanting, tercampak, atau terguling. Tidak juga terpelanting, tidak juga tercampak jauh, tidak juga terguling. Tapi dia tersembam. 6. Barang-barang yang menjadi bahan bukti pihak pendakwa ada pihak mahkamah. Ada di. Kata sendiri di tidak sesuai. Ada pada. Ada pada pihak mahkamah. Tidak juga sesuai kata sendiri kepada ataupun kata hubung dengan. Yang paling sesuai ialah pada. Dia berasa ketika ini berada ini ya. Salah eja ini. Ketika berada dalam majlis yang penuh adat istiadat yang dihadiri oleh orang kenamaan. Dia berasa kekok. Kekok ini agak pegun ya. Pegun. Ganjil. Tidak sesuai ganjil. Gerun. Ini perasaan yang bangga. Tidak. Pelik. Tidak juga pelik. Tapi dia rasa kekok. Kurang selesa. Dia agak kaku. Ya, 8. Murid cemerlang itu menghadiri untuk mendapatkan beasiswa bagi melanjutkan pelajaran ke luar negara. Temu bual, temu duga, soal jawab, soal balas. Sudah tentu temu duga. Kalau kamu mau mendapatkan beasiswa, perkara yang wajib ialah kamu kena menghadiri temu duga. Beberapa hari sebelum keputusan periksaan diumumkan, hati saya mula berdegar-degar. Berdegar-degar ini maksudnya seperti kayu yang dipukul. Seperti kayu yang dipukul. Sudah tentu tidak. Berkobar-kobar ini bersemangat. Berdebar-debar ini dia berdebar-debar lah.
Berdenyut-denyut ini biasanya nadi. Nah, jadi jawabannya berdebar, debar. Nah, macam kamu, luluskah tidak dalam exam, kamu belum tahu keputusannya, kamu akan berdebar, debar. 10. Afiza gemar bunga untuk dijadikan hiasan di ruang tamu rumahnya. Menggubah, mencucuk, ini bukan mencucuk ya. Mengubah, dia tidak ubah juga. Menyulam, dia bukan menyulam. Menyulam ini biasanya membuat tikar atau menjahit, ya. Jadi yang ini menggubah. Ya. 11. Bahagian yang bergaris dalam ayat berikut mungkin mengandungi kesalahan bahasa dan mungkin juga tidak. Oke. Tandakan A, B, atau C jika itu mengandungi kesalahan dan tandakan D jika tiada kesalahan. 11. Pemilihan peserta kepentingan kuis daerah dibuat adalah berdasarkan kepada keputusan. Nah, ini kesalahan bahasanya. Jadi yang paling betul dibuat adalah berdasarkan keputusan. Nah, ini berdasarkan keputusan kuis di peringkat sekolah. Tidak boleh gunakan kata pemberi adalah dan kata kata sendi kepada. Ya. 12. Pekerja-pekerja itu sibuk mengecati semua bangunan-bangunan sekolah. Ini kesalahan imbuhan ya, kata jamak, semua bangunan-bangunan. Bangunan-bangunan ini sudah menunjukkan kata jamak atau banyak semua. Jadi yang paling sesuai di sini ialah mengecat semua bangunan sekolah. Kita betulkan kesalahan imbuhan dan juga kata jamak di sini. Pilih ayat yang betul, 13-14. Sekarang jugakah mereka membasuh pakaian? Sekarang jugakah menggunakan partikel kah? Ada tanda tanya. Oh, ini kata tanya. Ini betul. Telah berlepaskah mereka pagi tadi? Ada partikel kah? Ada kata tanya. Oke, betul. Ahmad tidak menghantar surat hari ini. Ahmad tidak menghantar surat hari ini. Ya, betul. Harga seikat buah rambutan itu berapakah? Sepatutnya tidak perlu ada partikel kah di sini. Jadi ayat keempat ini salah. Jadi jawaban 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jadi 13 ini C. Majlis itu disudahi dengan bacaan doa. Majlis itu oke. Betul. Saya telah belikan kasut sukan sempurna hari jadi yang ke-15. Saya telah membeli kasut sukan. Belikan ini salah. Ya, jadi ayat 2 ini salah. Buku yang baru dibelinya itu dia baca berapa halaman sehari. Buku yang baru dibelinya itu dibacanya berapa halaman sehari. Ayat 3 ini salah. Ayat 4, kegagalan saya dalam ujian itu menyebabkan saya kena marah. Kegagalan saya dalam ujian itu. Ini yang ini betul. Jadi 1 dan 4 jawabannya Pilih peribahasa atau maksud peribahasa paling sesuai. Peribahasa bagai bulan dengan matahari bermaksud sudah sepadan atau sejodoh. Sepadan dan sejodoh. Bagai cincin dengan permata. Ini jawabannya. Sepadan. Bagai dakwat dengan kertas ini maksudnya hubungan yang rapat. Bagai pahat dengan penukul ini seseorang itu akan melakukan kerja sekiranya disuruh saja. Bagai isi dengan kuku, ini pun hubungan yang rapat. Ya. 15. Oke, 16 ini hingga 20. Cikgu harap kamu sudah baca. Jadi kita terus kepada soalannya. Berdasarkan petikan cerpen di atas, mengapakah Profesor Haidar memilih Fazro untuk proyek baharu semester tersebut? Kenapa si Parjo ini dipilih? Apakah disebabkan dia anak pengusaha tapai? Mempunyai pengalaman dan penghasilan tapai?
ataupun Pak Zro ini memperlihatkan minat mendalam terhadap kajian-kajian dalam bilik kuliah, ataupun karena Pak Zro rajin gigih menyiapkan suatu tugasan yang diberikan oleh Profesor Haidar. Oke, berdasarkan petikan ini di sini. Barangkali karena aku, Pak Zro, kita akan buat proyek baru semester itu. Wah, si Parjo dipilih. Kenapa dipilih? Barangkali karena aku menunjukkan minat mendalam terhadap kajian-kajiannya sebelum ini. Jadi jawabannya, karena Parjo memperlihatkan minat yang mendalam terhadap kajian dalam bilik kuliah. Parjo merasa kagum dengan emak dan bapaknya. Kenapa dia kagum? Sebab di sini, dalam usia setua mereka, emak dan bapak masih gigih mengusahakan pernikahan tapai. Gigih mengusahakan. Emak dan bapak gigih mengusahakan tapai walaupun sudah tua. Inilah dia. Nampak? Nah, semua jawaban ini berdasarkan petikan. Yang ketujuh, apa reaksi Parjo ketika Profesor Haidar memberikan proyek tapai ubi? Apa perasaannya? Cikgu sudah tuliskan. Aku terkejut. Dia terkejut amat. Apa kalau terkejut? Cuak? Bukan. Bangga? Tidak. Marah? Tidak. Kaget? Ya, kaget ini maksudnya terkejut. Jadi jawabannya. Cerpen Legasi Tapai Ubi membawa tema. Apa temanya? Ini. Kesungguhan seorang remaja mempopulerkan makanan tradisi. Oke, inilah tema untuk cerita cerpen ini. Dan 20, latar masyarakat yang tidak terdapat ialah masyarakat yang tidak menghormati orang tua. Apakah masyarakat di sini si Parjo ini tidak hormat orang tua? Sudah tentu hormat. Nah, dia bilang tidak terdapat. Nah, ini. Oke. Masyarakat yang gigih berusaha, ya. Ada masyarakat yang gigih berusaha, contohnya ibu bapak Parjo. Masyarakat yang taat akan perintah ibu bapak, ya seperti Parjo. Masyarakat yang penyabar, ya seperti ibu bapak Parjo. Ya. Jadi baiklah, cikgu harap semua paham dan dapat membuat pembetulan untuk latihan kita pada kali ini. Sekiranya tidak paham, bolehlah menghubungi cikgu di grup kita ya. Baik, kita berjumpa lagi dalam kelas akan datang.